Kau lihat wanita parubaya dengan pakaian lusuh itu? Dia amaku. Ia wanita yang memilih memberikan rahimnya agar dapat melahirkanku ke dunia. Ia wanita pertama yang kulafalkan namanya meski dengan terbata saat pertama kali ku belajar berbicara. Ia wanita yang memilih berbagi peran sebagai ayah sekaligus ibu ketika ama kelaki lerawulan inakuai tanah ikan memanggil lepa kembali ke pangkuannya. Ia malaikat tanpa sayap yang memilih mencintaiku secara sederhana namun sempurna dengan membawa serta seluruhku. Ia wanita yang menaruh kasih tanpa pernah meminta harga sebagai ukurannya. Ia wanita yang memeterai cinta, rindu, luka, dan pengorbanan dengan peluh dan darah yang gugur dari tubuhnya. Ia wanita dengan hati seputih asap roket yang memuntahkan garis putih di atas langit Ilenapo saat senja bulan baru. Wanita berpakaian kumal itu emaku. Kau tahu, cintaku padanya seluas isi bumi. Sebab pada binar bola matanya kutemukan telaga cinta. Bahkan setelah badai, setelah ombak, dan rinai air hujan yang tumpah dari kaki langit. Wanita yang menerbitkan dan membenamkan bulir-bulir bening dari kelopak matanya itu adalah emakku. Kau tahu, ku mengasihinya sedalam lautan sebab pada binar matanya kutemukan muara rindu yang tak pernah letih berteduh di rona wajahnya. Bahkan pada suatu musim yang paling arang, saat nyanyian sunyi bermekaran pada baris-baris hati yang remuk redam dan tunasnya tak jemu membangkitkan sekian luka. Wanita sederhana itu, ia emakku, ia awal dan akhir, ia segala bagiku. Sebab dalam lubuk hatinya menampung sedih dan bahagiaku, tangis dan juga tawaku, serta menjadi alasan bagiku untuk pulang setelah dunia acap kali melahirkan nestapa. Wanita yang akrab dengan terik mentari itu, ia emakku. Kau tahu, semestinya di usianya yang senja seperti sekarang ini, ia tak perlu lagi menumpahkan peluh dari sekujur tubuhnya. Semestinya ia tak perlu lagi memisahkan ilalang dengan jagung dari petak ladang bila nantinya hanya dikeraskan waktu dan musim panas. Semestinya ia tak perlu lagi membiarkan kulitnya terbakar sengat mentari, sebab telah berjuta kali lamanya telapak tangannya dilukai. Semestinya ia tak perlu lagi mengenakan pakaian lusuh bila uang hasil tabungannya saat menimbang mente tak ia berikan kepada kita untuk membeli beras. Seharusnya ia tak perlu lagi menggarap tanah di Kalelo, sebab 40 km jauhnya jarak antara Bubuatagamu dan Kalelo hanya boleh ditempuh saat kondisinya masih sekuat dahulu. Sedang sekarang tenaganya kian terurai dan usur dimakan waktu. Seharusnya semuanya sesuai dengan apa yang kupikirkan dan kuucapkan dahulu, bahwa jika diriku dewasa nanti,
akan kubahagiakannya dengan bekerja sekiat-kiatnya. Namun sayang, semesta selalu bercanda dengan memberikan berkat lebih banyak kepada mereka, sedang diriku hanya secuil. Semesta selalu bercanda membuat humor yang sudah tak lagi lucu. Kau tahu mengapa? Karena ia secepat kilat membaptis kami menjadi anak yatim dengan cara merampas apa dari kami saat diriku bahkan belum mengerti perihal kehilangan. Ia menempatkan kami serupa perahu patah pendayungnya. Sejurus kemudian memaksa emak menunggangi lautan lepas seorang diri tanpa kemudi. Perahu-perahu layar di ujung teluk tak pernah tahu tentang bagaimana yang kita labuhkan adalah sumber segala ceruk. Bahkan hanya untuk menafsir warna langit di atas pantai Watowayan saja ia tidak mampu. Lantas kau pikir itu lucu? Jika kau berpikir sepeninggal apa akan datang orang baik yang bersedia membantu seperti di dalam drama Korea, maka kau keliru. Kau tahu, mereka memang pandai melempar senyum, tetapi hati mereka seasam cuka. Jika kau berpikir sepeninggal apa Tateti Woyon selalu ada, maka kau sangat keliru dan naif. Sebab kami mewariskan hujan yang kini tak lagi cukup menerbitkan sebutir wata di dalam petak, sedang kami terbenam jauh di ufuk tempat mentari menyembunyikan kelam segala lubuk. Jika kau berpikir emak lupa bagaimana mengingat abang, maka kau keliru. Kau tahu, saban hari saat sepasang burung merpati berpelukan di bawah pendar purnama, emak menanak rindu untuk anak-anaknya yang memutuskan mencari sesuap nasi di negeri seberang, walau mereka lupa jalan pulang menuju rumah. Atau mungkin makanan siap saji di restoran elit tempatmu bekerja telah memanjakan lidahmu hingga mencecap wata masakan emak membuatmu mual. Kau tahu, hingga detik ini emak masih memasak di tungku dapur. Bahwa asap dapur dari arah rumah kita masih tetap sama, persis sama sebagaimana kau layangkan ingatanmu pada kenangan tempo dulu saat kita berhasil menangkap ikan huba seekor dan dengan penuh kegirangan menunjukkan kepada emak. Emak lalu memasak ikan kuah, menyajikan panas-panas dalam sebuah rentang usang, lalu menempatkan wata yang telah selesai dimasak di dalam keleka. Sesudahnya, pada remang cahaya yang hampir padam, kita muntahkan janji untuk membahagiakannya sembari memberi ikan. Ingatkah itu, abang? Tahukah kau, dengan membayangkan saja, kenangan seolah menampar ingatan hingga melukaiku sedalam sembilu. Walau ku tahu, perkara mencintai tidak dilabeli dengan harga. Pulanglah, semesta selalu bercanda mempermainkan kita.